Salve a tutti da ISC Italian Language Center. Along with Minglaba, ISC Italian Language Center မှာခွင့်ဆက်ပါတယ်ဒီခေါက်ပြောပြပေးမှာကကွန်ပျူတာသုံးဆိုင်ရာ Italian လို့စလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ် Messaggio message schermo screen tastiera keyboard mouse stampante printer lettore CD reader altoparlante speaker cuffie headphone processor CPU macchina fotografica digitale digital camera scheda memoria memory card cavo cable filo line destinatario recipient oggetto object allegato attach mittente sender risponde reply alla prossima